Хол-хежиктиг. Ийи мөге тудуш киир хүрешкен, тудуш болза Түвендей Чимит, аныяк мөгеде болган-дыр, чаа. Ол ыңайда Сат Роберт, Улуг-Хем кожуун. Чаа, тудушту туткаш болза Түвендей. Ону ынаа октаан мөге Телег Белек-Байыр, Тес-Хем кожууннуң мөгези-дир. Шөлче хүрежири-биле. Амдыызында эзиргени бар дээн-дир, чаа. Шаңнал чокта эвес бе деди. Чаа, кончуг шыырак удурланыкчызын Ооржак Алдын-Херел, Сүт-Хөл кожууннуң мөгези, октаан-дыр. О, болду. Сен-де дүжүп бээр хире эвес кижи бар-дыр, көрдүңер бе, шөлдүң ортузунда. Ана ол-ла ол-дур, чоруй баргаш, өзүн черде шуут хоржок-тур, ана чөпшээрел эшпес. Тиилелге чүткүл деп номинация бар чүве, лап тиилелге дээш чүткүп турар, чок, ол. Ол-дур ол, ийе, ол-дур ол. Сат Роберт, Улуг-Хем кожууннуң мөгези, октааш, дээп чоруп тур. Эрзин кожуун болунунан октааш, дээп бар чор. Шөлче хүрежири-биле. Дреледи олдар аазын Наадым тиилекчизи Тудуул Күдер-дир ол, баштайгы унаан чол, чаа, байырдан чедирер хүн чол. Ондар Аганак, Сүт-Хөл, ооң ынаанда Ондар Алдын-Херел, Каа-Хем кожуун. Шөлче. Ооң удурланыкчызын Койжараш Майгы октаан мөге Доңгак Сайын-Белек, Өвүр кожуун. Монгуш Артыш, Чөөн-Хемчик кожуун, ооң ынаанда Монгуш Чингис, Сүт-Хөл кожуун. Чартыынче дөрген чоруп-тур. Чогум салдына берди, ам чаа. Үнер турду. Чимит Айыхан, Тес-Хем кожууннуң мөгези-дир, октаан мөге. Начын мөге Ондар Арсенниң ийи салып турар мөгези, бирээзи хөөмейжи, бирээзи артист. Ийи артист таварышкан, бирээзи Чөөн-Хемчиктиң Артыш, бирээзи Чингис-оол. Артистер-дир бо. Артистериң база айыылдыг болду ийин. Наадымга-даа шүүп каапкаш, бо билбейн. Чаа, ону ынаан хоочун мөгевис Монгуш Орлан, Чөөн-Хемчиктиң мөгези болза, ынак аргазы даштындан муңгаш октап калды. Шөлче хүрежири-биле Кенден Кат, Каа-Хем, ооң ынаанда Сагды Херел, Эрзин кожуун. Чаа, артистер мынчап тур. Хүрежин ынчап тур, эрлериңер-ле. Тыва төп-биле аялга студиязы. Шагжы Артур, Чөөн-Хемчик, ооң ынаанда Түлүш Сай-Херел, Өвүр кожуун. Ынчан бичии хааржак аптарада болза, ындыг сөөк октаар апарган чоок, чаа, дүрүм-биле. Чок, судья соонда артистеривис мында келди. Ам салыкчызы мөге артист. Үш артист чоруп тур мында. О, богда аялга судьязы буттапкан чоруп тур. Чаа, октаан-дыр, чаа. Монгуш Чингис, Сүт-Хөл кожуун. Монгуш Чингис, Сүт-Хөл кожуун, октаан-дыр, чаа. Шөлдүң доо ындыг ужунда болза, кончуг солун ужуражылга болу берди. Шагжы Артур, ооң ынаанда болза Түлүш Сай-Херел. Ол кызыл. Күжүгет Доржу, Каа-Хем кожууннуң мөгези октаан-дыр, чаа. Кончуг шыырак удурланыкчызын. Дээди сайзырадыр, бодибилдинги, ол ындыг спортту болза ону сайзырадып чоруур кижи. Хөй бичии школачы, ажы-төл дээш-ле аныяк оолдар бо мөгевистен кончуг үлегер ап, эът-ханын сайзырадыры-биле кончуг мындыг улуг ажылды кылып чоруур кижи бо. Сай-Херел база ону ам демдеглээр апаар. Кадык амыдырал, эът-хан сайзырадыр дээш кончуг улуг ажылды кылып, залда ажыдып алганында болза ажы-төлдү белеткеп турар кижи. База черле адыш часкап каар болза эки боор, хөй кижини эдертип турар кижи бо. Монгуш Курам, Чөөн-Хемчик кожуун, ооң ынаанда Кенден-оол Ролан, Өвүр кожуун. Монгуш Начын, Чөөн-Хемчик, ооң ынаанда Монгуш Даваа-Доржу, Өвүр кожуун. Бо шөлче хүрежири-биле чалап тур силер. Ооң ынаан октааш дээп чоруп турар мөге Ондар Алдын-Херел. октааш тээп чоруп тур. Херел кончуг база ийи шыырак мөге таваржы берип тур. Мөгелерниң бирээзи Сагды Херел дээрге ам Эрзин кожууннуң мөгези. 85 килограмм чедир чиик билиг мөгелер аразынга ийи катап шүүлген боор, үш бе, бий. Барыын-Хемчик. Күжүгет Эртине, Барыын-Хемчик кожууннуң мөгези-дир ол, Дээрбедей октаан мөге. Бодунуң онаан доңгайтыр чертип октаан шөлүнүң ортузунда Монгуш Начын, Чөөн-Хемчик кожууннуң мөгези-дир бо. Ондар Айдаш, Сүт-Хөл кожууннуң мөгези, балдырлааш октап калды удурланыкчызын. Девиири-биле бар чыдар мөге ол-дур. Ондар Айдаш, Сүт-Хөл. Шагжы Артур бодунуң онаан октап алды. Чайма Ахмет удурланыкчызын октап алды. Таптыг-оол Күдерек, Таңды кожуун, ооң онаанда Серендук Намгай, Эрзин кожуун. Чайма Ахмет деп чоруп тур, чаа, Тес-Хем кожууннуң мөгези. Кенден Кат биле Сагды Херел ийи мөгени болза дөрт кончуг чедир, чаа. Маспын-оол Буян, Улуг-Хем кожуун. Оо, болду. Ондар Ролан, Чөөн-Хемчик кожууннуң мөгези, база-ла Дээрбедей октап алды. База хостуг хүрешке, сумога дээш хөй аңгы спорттуң хевирлеринге шыырак хүрежип чоруур мөге. Ондар Ролан ол-дур. Чөөн-Хемчик кожуун. Шөлче хүрежири-биле база бодунуң удурланыкчызын октаан-дыр. Шарай Владислав, Каа-Хем кожуун, ооң онаанда Иргит Начын, Улуг-Хем кожуун. Чаа, судья столунуң чоогунда болза, Чөөн-Хемчик кожууннуң төлээзи Хапылак Меңги бодунуң онаан октап алган. Чоокта, чоокку хүрештерге көзүлбээн кижи ой. Айлак, Тес-Хем кожуун, чалап тур силер. Таңгытпа Эртине! Кончуг чараш аргын октааш, ажыглааш октаан-дыр, чаа, Таңгытпа Эртине, Эрзин кожуун. Кыс Күзел, Өвүр кожуун. Моңгуш Оттук буттап алган чоруп тур. Чаа, оо, болду, ийи дугаар катап бады берди. Бай-Тайга. Ой, чеде Шагай Владислав. Ийе, ол ийи мөге-даа черле шуут ана ава оду кызаңнаар чоруп, бизини демден тура. Сула хүрежип турар кижи-ле чок, ам машина тургузуп каар кандыг-ла, аха. О, кончуг чараш крест деп аргалап айтылар, чаа. Ону онаан крест дээш октаан мөге. Эрзин кожууннуң төлээзи Серендук Намгай ол-дур. Мындайга бодунуң онаан октаан. База чоокта чаа хартыга күүсеткен, кулай ышкаш кончуг узун ага-боттуг мөге-дир, көрүп силер бе? База ол ышкаш шөлдүң ортузунда Саая Айдемир, Барыын-Хемчик кожууннуң шыырак мөгези октап алды. Долгаш, долгаш! Долгаш, долгаш! Чаа, мөге салыкчызы база кол шиитпирчи дең болганы дээш катап салган-дыр, чаа. Мөге салыкчызы ам чоогунда кижи көскү, аха. Бо шөлдүң мында ужунда болза, ак, көк. Ооң мынаан иштинден утка чоктаан мөге Ондар Саян, Сүт-Хөл-дүр бо, дзюдо хүрешкен делегейниң ажы-дакпыр тиилекчизи база Олимпий оюннарынче база бистиң бир идегеливис-тир. Ондар Саян, Сүт-Хөл. Чаа, хүреживистиң болза бир дугаар салыы доозулган. Кандыг болза салгыда, чаа, Соломон, Сарыглар Соломон, Сүт-Хөл, бодунуң онаан октаан. Баадым мээниң ыдырганы хөйбен. Алдап келгеш, база үнер бо дээни өгүлер. Оттук болза бодунуң онаан октаан-дыр. Кижилер дээш хачып келген мөгелер болуп турар чүве-ле. Ам дем рейтингиде база ол кожуун аттыг мөгелеривис база бар. Ам ооң мурнунда-ла бижиттирер турган деп мынчаар шиитпирлеп турар-дыр але. Дээн болуп турар. Өөредир болза, кирден мөгелер. Ээн кажыраар орган мөгелеривис база бар, ам рейтинги. Ол шыырак мөгелер хүрежип кааптарга кээп, ам ооң соонда. Чаа, бо-даа болза Куулар Камбыла доктаан-дыр, чаа. Айырбазын чаңгыс суур оолдары. ортузунда бодунуң ынаан хакка чоктаан мөге Улуг-Хем кожууннуң мөгези Балдан Сайын, Шагаан-Арыг хоорайның мөгези-дир. Балдан Сайын, Улуг-Хем кожуун деп чоруп тур, чаа. Чаа. Ам канчаар, мээң соседим октадып алды, кожам. Бодунуң ынаан октаан мөге Чимит Айхаан, Тес-Хем кожууннуң мөгези-дир, Овуш-Шынаа сумузунуң. Тес-Хем кожуун. Бодунуң чылдарында болза аныяк элээди оолдар аразынга Наадым хүрежинге болза үжүүр былаажып турган мөге-дир бо Чимит Айхаан. База ол ышкаш бодунуң ынаан Сат Роберт, Улуг-Хем кожууннуң мөгези, октаан-дыр, Чодураа сумузунуң мөгези. Күжүгет Доржу, Каа-Хем кожуун. Хапла. Ам бо каш чыл бурунгаар болза, доо мөге кижиниң бөргүн даарадып чечеледир кылдыр каш чыл бурунгаар-ла эккелген чүве ам черле. Бүдүн бүрүн делгелиг мөгелер киирер дээш, ам чаан бир чаан чарлап бар болза, кылдыр эгелей бээр хевирлиг чүве. Боор болза, мөге кижи. Ылаңгыя ам бөрт дээрге эр кижиниң сүлдези боор. Бөрттүг үнер болза, күжениеле мөге кижи бүрүзү. Мөгелерниң кичээнгейинге. Кончуг шөлү удурланыкчызын артынче үнгеш, Ондар Буян, Сүт-Хөл кожууннуң мөгези, октаан-дыр, чаа, Алдан-Маадыр сумузу. Чаа, Чылбак Буян, Сүт-Хөл кожууннуң мөгези. Удурланыкчызын Уйжара чарга-биле рогтаа чоктап болду. Сумузунуң мөгези октааш деп чоруп тур. Судья столунуң чоогунда ийи изиг ортуг Баян-Тала оолдары, чаа, Ооржак Кежик чаңгыс чер чурттуг акызын октаан-дыр, чаа. База ол ышкаш сук талазында Доржукай Оттук, Өвүр кожууннуң төлээзи, бодунуң ынаан октаан. Дзюдо хүрештиң Дзюдо хүрештиң шыырак хүрежип турар кончуг оглувус ол-дур, чаа, чарлап, бар чыдырында октап алды. О, дзюдоист кижи база балдырлап-тар чүве-дир. Чогум бут-биле бут хүрежи. боор, харын тыва хүрешке ам кара чажындан кудумчуга ойнап өзүп, хүрежип кээрге, чаа, Ондар Саян, Сүт-Хөл, адыштан часкап, байырдан чедирер. Чаа. Дең бо дүшкен барымдаалааш катап. Чогум бо часты. Чаа, Ховалыг Антон бо-даа күдүктээш октап калды. Кызыл хоорайның мөгези Ховалыг Антон. Салымы болза, өг ийи мөгези арткан, олар кымнар дээрге Хенден Кат-Хем, ооң удурланыкчызы Бичежек Турцияның мөге Даңгыт Бады-Эртине, Эрзин кожуун. Чаа. Элек Болукпай куттапкан чоруп тур. Оо, болду-даа. Айыыл болчаасты. Ондар Сергелең, кожуун чааны-биле Делег Белекбай-дыр ол, чөрде. Чаа. Ондар Буян, Сүт-Хөл. Чаңгыс чер-суг дуңмазын база буттаарга доңгайтыр. Четкеш, октап болду. Ондар Буян, Сүт-Хөл, ол-даа Маадыр сумузу. Чи тарадыр, тарадыр, мөгелерни чи тарадыр салып каар. Чылбак Буян, Сүт-Хөл, хүрежири-биле ооң ынаанда Кара-Сал Сайын-Белек, Чөөн-Хемчик. Делег Белекбайыр көдүрүп алган чоруп тур, Ондар Сергелеңни. Чаа. Кожуун чергелиг чаан мөге Ондар Сергелең бодунуң ынаан октаан. Кожуун чергелиг чаан мөге Ондар Сергелең деп чоруп тур, чаа. Кожуун начыны Монгуш Мерген, Таңды кожууннуң мөгези, бодунуң ынаан октап алды. Кожуун чергелиг начын мөге Монгуш Мерген, Таңды кожуун, ынаан октап алгаш, дээп чоруп тур. Саая Айдемир, Барыын-Хемчик, ооң ынаанда Шагжы Артур, Чөөн-Хемчик. Чаа, кожуун чергелиг начын мөге Кара-Сал Аңгы бодунуң удурланыкчызын октааш, 32 шыырак мөгениң аразынче кирип келген ол-дур. Кожуун чергелиг начын мөге Хомушку Эртине, Мөңгүн-Тайга кожууннуң төлээзи, кижи чараш хүрежин көргүскеш, бодунуң ынаан октап алды. Хөй чара чоктап калды. Шагжы Артур база ажылдап чоруп тур шында. Эгелээр. Чаа, аныяк мөге Хомушку Начын, Кызыл кожууннуң мөгези болза, балдырлааш, шала чоктап калды. Турар мөге-дир бо. 18-тер аразынга болза, бо наадымда дөрт шыырак мөгениң аразынче хүрешкен кижи. Элээди Начын-даа аттыг күзеткен мөге-дир бо наадымда. Кыргыс Эккер, Улуг-Хем кожуун, ооң ынаанда Даккыр-оол Багыр, Улуг-Хем кожуун. Шагжы Артур биле Саая Айдемир ачыр-ачыр чоруп тур. Хомушку Начын, Барыын-Хемчик кожууннуң аныяк шыырак мөгези болза, бодунуң онаан октап алды. Хомушку Начын, Барыын-Хемчик кожуун. Чаа, бодунуң онаан Чөөн-Хемчик, Баян-Тала сумузунуң мөгези Ооржак Динар балдырлааш октап алды. Ооржак Кежик, Чөөн-Хемчик, ооң ынаанда Самдан Бармаадыр, Улуг-Хем кожуун. Чаа, Кыргыс Эккер, Улуг-Хем кожуун, Арыскан сумузунуң мөгези. Бодунуң чаңгыс чер-чурттуг, Улуг-Хем чурттуг дуңмазын база октап алды. Кыргыс Эккер, Улуг-Хем кожуун. База алышкаш, шөлдүң ортузунда Тыдыол Күдер, Тес-Хем кожууннуң мөгези, удурланыкчызын октап алды. Саая Айдемир, Барыын-Хемчик кожууннуң мөгези октаан-дыр, чаа, куй шыырак Саая Айдемир деп чоруп тур. Байырдан чедирер, чон. Шөлче хүрежири-биле Кенден Кат, Каа-Хем. Ооң ынаанда Эренчин Начын, Тес-Хем кожуун. Тываның булуңнарының кезии, «Эне Тывам» деп дамчыдылгалыг чүве, ону тырттырып чоруп тургаш, бо үжер чүүлдүң черле ажыктыын магадап хамаан мен. Кара талыгырга дагга халый берген кокайны шуут сааратпас барып чедер, тырттырып аар ындыг чүве бо. Шөлче хүрежири-биле Артына Кежик, Таңды, ооң ынаанда Кунужап Күдер, Эрзин кожуун. Судья столунуң чоогунда тудушту болза, Ондар Андрей тудуп алган чоруп тур, Чөөн-Хемчиктиң мөгези. Чаймаа Ахмет база бодунуң онаан октаан-дыр, чаа. Артист дуңмамны октап алды. Ооржак Кежик-биле Самдан Бадыр-Баадыр хүрежип. Ийе, айыылдыг, айыылдыг. Чаа, мында салгына берди. Ондар Айдаш, Сүт-Хөл, хүрежиринге чалап тур силер, ооң удурланыкчызы Куулар Каң-Болат, Сүт-Хөл. Оо, колдан үстүрүп алгаш, чоргаш, доза тепкеш, Сүт-Хөл кожууннуң аныяк мөгези Чылбак Буян октаан-дыр, чаа. База алышкаш, Кенден Кат бодунуң онаан октаан-дыр. Каа-Хем кожуун, Ильинка суур. Чаа, мөгелер эгелээн тудуш. Чаа, Ондар Андрей тудушту туткаш болза октаан болуп турар, чаа. Чөөн-Хемчик кожуун, Баян-Тала сумузу. Баян-Тала сумузунуң мөгези-дир. Ачазы Арзылаң мөге, Куулар Алдын-оол Солун-оолович, индирден көрүп ал, чей, көрбес силер бе? Онаанда Күжүгет Альберт, Ак-Довурак. Аныяктар аразынга ийи дакпыр Наадым чемпиону Самдан Бадма-Баадыр ажылдап чоруп тур. Чаа, хүрежир, хүрежир мөгелер, чаа. Моңгуш Начын, Чөөн-Хемчик, биле Күжүгет Эртине, Барыын-Хемчик кожууннуң мөгези, тудуш, эптиг тудуштан-дыр. Чаа, Моңгуш Начын октаан-дыр, чаа. Чын Чөөн-Хемчик кожууннуң мөгези октааш, эп чоруп тур. Унужап Күдер, Эрзин кожууннуң мөгези. кожууннуң мөгези октаан-дыр, чаа. Ойшула аныяк мөгелерге болза ам ийи дакпыр Наадым чемпионунуң дуңмазын база октаан-дыр. Монгуш Аяс, Сүт-Хөл, ооң удурланыкчызы Сагаачай Херелдезин. Самдан Темир-Хая, Улуг-Хем кожуун, ооң ынаанда Монгуш Оттук, Барыын-Хемчик. Кырында ужар чүүлче сериидеп бар тур, хөйлүг. Эжик, девиил, девиил. Шөлче хүрежири-биле Оюн Тайлуң, Таңды кожуун. Ооң ынаанда Куулар Даш, Барыын кожууннуң Ия Айхаан таварышкан. Чаа, кончуг ырак удурланыкчызын болза Самдан Темир-Хая. Ам чаваза ачы-дачылыг чуп турган Бады-Маадырның кады төрээн акызы-дыр бо. Улуг-Хем кожуун. Бодунуң ынаан октаан-дыр. Чиңмит Айхаан, Тес-Хем кожууннуң мөгези октап алды, Ошунаа сумузу. 10 часка чедир элээди оолдар аразында чүү булашкан, ол шала чоон кылдыр көстүп тур, Монгуш Аяс. Ооң удурланыкчызы Сагаачай Херел. Үезинде 10 часка чедир элээди оолдар аразында ам шыырак хүрежип турган чок. Чаа, бодунуң удурланыкчызын балдырлааш октаан мөге Хомушку Айхаан, Барыын-Хемчик кожууннуң аныяк мөгези. Чаа, Сүт-Хөл кожууннуң мөгези Монгуш Аяс бодунуң ынаан октаан-дыр, чаа. Бодунуң удурланыкчызын октаан-дыр, чаа. Балдырлады болгаш, ханы орган ана. Орук ара хапты көрдүңер бе? Бөндей Чимит, Чаа-Хөл кожууннуң аныяк мөгези-дир. Шөлче хүрежири-биле Доржукай Оттук, Өвүр кожуун, ооң ынаанда Ховалыг Антон, Кызыл хоорай. Кожууннуң мөгези Ондар Сайгал октаан, чаа. Шөлдүң дап-дал ортузунда мөгези-биле Куулар Даш. Ийе, кошпутак бирге Чөөн-Хемчик кожууннуң мөгези Ондар Ролан. Доржукай Оттук болза артынче, оон-даа мөгези бир тырыктанып келди, чаңмажа. Ынаар турда-даа мын. Альберт. Күжүгет Альберт. Созуңнаан-дыр, чаа, ап довурак хоорай. Чаа, бодунуң ынаан Тес-Хем кожууннуң мөгези Шалык Артыш октап алды. Стадионнуң база идегелдиг талазында. Өөнде эмнедип-даа турар болза, чазаавыс баштыңы Шолбан Валерьевич Кара-оол даргавыс болза мындыг хүрешти эрттирип берип турар, ынчангаш черле хүндүлүг даргавыстың черле бир республикавыстың баштыңының таң кадыы сегип, хамчыктыг аарыгдан болза адырлыр-ла болзун дээш, курайлап, адыштан часкап каалыңар, ындыг чон. Хондегени кончуг чараш арга-биле Доржукай Оттук, Өвүр кожууннуң Торгалыг сумузунуң мөгези болза улуг мага оттуг удурланыкчызын октап алды. Доржукай Оттук, Өвүр кожуун. Чаванның ойжууру удурланыкчызын болза Куулар Даш, Барыын-Хемчик кожууннуң мөгези октаан. Кончуг-даа чоган чоруп тур, Монгуш. Ондар Сергелең, кожуун чергелиг чаан мөге. Амалап алган. Кожуун начыны Хомушку Эртине бодунуң октаан-дыр, чаа. Таңды кожуун бодунуң октаан. Шөлче хүрежири-биле Чаймаа Ахмет, Тес-Хем кожуун. Чаа, бодунуң ойжууру удурланыкчызын болза Күжүгет Альберт, Ак-Довурак хоорайның төлээзи октап алган. 16 мөгениң аразынче кирген-дир, чаа, дээп чоруп турар мөге ол-дур. Кожуун чергелиг начын мөге Кара-Алаңга амалап алган, онаан октаан-дыр, чаа. Оон-даа буттап алган чоруп тур, Шойдуң Субудай буттап алган чоруп тур. Чаа, Шойдуң Субудай бодунуң онаан октап алган-дыр, чаа. Свидетельден херечилээн кижи болза кончуг харыысалгалыг боор чүве дээш чорду. Ыяш-даш, көмүр-көс төлер болза, долгап боор хевирлиг. Чаа, Сүт-Хөл кожууннуң Алдан-Маадыр сумузунуң мөгези Ондар Буян удурланыкчызын болза шулап чоруй октап алды. Чаңчызын, чаңгыс чер чурттуун база доза деп каан чоктаан мөге Хомушку Начын, Барыын-Хемчик кожуун. База алышкаш, Ооржак Динар бодунуң онаан октаан, Чөөн-Хемчик кожууннуң. Шөлче хүрежири-биле Кыргыс Эккер, Улуг-Хем кожуун, ооң ынаанда Самдан Демир-Хая, Улуг-Хем кожуун. Мөгези Куулар Даш биле Тес-Хем кожууннуң мөгези Чайма Ахмет хүрежин уламчылап тур. Андрей, Чөөн-Хемчик, Баян-Тала сумузунуң мөгези-биле Куулар Камболат, Сүт-Хөл кожуун, Кызыл-Тайга сумузунуң мөгези. Тудуш ийи хүрежип турар мөгелер-дир бо. Чаа, Куулар Даш, Барыын-Хемчик. Ондар Андрей база тудушту долган көдүрүп алган чоруп тур. Чаа, тудушту туткаш база октаан-дыр. Улуг-Хем кожууннуң кончуг ийи шыырак мөгези Кыргыс Эккер биле Самдан Демир-Хая. Чаа, баштай даяндырыпты. Эккер, Улуг-Хем кожуун, Арыскан сумузу. Аңга шыдашпайн, чүнү? Ам бо борбак ам бет иштинде ковидларны канчап сукпаан чүве, ам-даа билбейн чор мен. Ооң удурланыкчызы Ооржак Кежик. Чаа, хоочун коктуг, кола кактыг деп чүве ол-дур. Моңгуш Орлан, Чөөн-Хемчик. Борзукай Оттук ажылдап чоруп тур. Моңгуш Начын-на кенден кат база-ла күжежип чоруп тур. Ийи талазынче күжешкен, күштү хемчээптер ындыг. Техника бар боор чүве болза-даа, каш килограммнар чоруп турар чүве ийин. Чаа, Моңгуш Начын, Чөөн-Хемчик. Үш дугаар хончу, аай хончузу-дур, чаа. Чаа, Ооржак Кежик, Чөөн-Хемчик. Куулар Андрей, Чөөн-Хемчик, ооң ынаанда кожуун начыны Кыргал Аңгы, Сүт-Хөл. Кайызын кандыг дээр-ле, бо хүннүң чүве кайызы-даа шүглүп каап болур. Сес чегрер дээш хүрежип турар мөгелер, амдыызында хам бо машинаның дугуйнуң ээриил аарыылы хам бичии-бачыы көстүп турар мөгелер-дир амдыызында. Дөртче кирип кээр, ам дөрт дугуйдан халбактаныпкан боор. Шүүр-шүүрже ийи мөге аразынче кирип кээрге, колдуу мотордан халбактанып эгелеп турган боор чүве. Чаа, кожуун начыны Кыргал Аңгы. Чаа, кожуун чергелиг начын мөге Хомушку Эртине, Мөңгүн-Тайга. Барыын-Хемчик кожууннуң мөгези Хомушку Начын октааш болза, база-ла сес шыырак мөгениң аразынче кирип келди. Эмчи, эмчи. Чаа, Ооржак Кежик, Чөөн-Хемчик, бодунуң онаан октааш, база-ла сес шыырак мөгениң аразынче кирип келди. Ооржак Кежик, Чөөн-Хемчик кожуун, онаан октааш, дээп чоруп тур. Чарай, каш-даа орган чылдыр. Начыны Монгуш Мерген-биле Куулар Даш дөрт хончуда чоруп тур. Чаа! Кожуун начыны Монгуш Мерген, Таңды, бодунуң онаан октаан база-ла ышкаш, кожуун чааны Ондар Сергелең, Чөөн-Хемчик, бодунуң онаан октааш, сес мөгениң аразынче киргилеп келди, чаа. Чедирер мөгелерге. Ужу-бажын чарам оңнаш тургаш, сес мөгениң аразынче кирип тур чей. Ам даайым-на хөлүн эрттирип-ла туруп бээр сен деп, кижини арай кончуй бээр база бар. Ынчангаш черле бистиң Тывавыстың дагып чоруур улуг Бай-Тайганы алгап, бир куплеттен ырлаарын чөпшээреп көрүңер. Чогаалчы Арзылаңывыска 57 харлап турар кижи-дир бо хүн. Хүрежип чор-дур. Ана бир-бирге көрүп турарга, Олимпиадада үжүүр булаашкан Ануар Гедуев-биле дөмей, көрбес силер бе? Эртен болза бо-ла стадионга очун мөгелер аразында хүреш болуп эртер. 50 хар, 51-ден 55 дээн хевирлиг, ынчаар чоруй баар хевирлиг, эртен база ындыг хевирге эртер деп билип тур бис. Бо байдалды ажыглап, черле чугаалап каайн. Хоорайывыстың ол соңгаартан кире халдып орар чартыында, ол хевик чанында. Кыргыс Экер, Улуг-Хем кожуун, кончуг шыырак удурланыкчызын база кош буттап киргеш. Ана чер кырында-даа чер алды-биле келгеш, кош буттааш база кончуг чараш октап калды. Машинаның база бир дугую көстүп келди, Экер, көрдүң бе? Субурганы деп, субурганы ол-ла чоокта чаа ажыткан. Эрткен чыл, 19 чылдың февраль 23-те база Ада-чурттуң кулакчыларының хүнүнде мөгелерниң киржилгези-биле улуг концерт болуп эрткен. Субурганга барып, черле чүдүп-тейлеп, ылаңгыя мөге ажы-төлдүг суг ада-иелер бар болза, черле аңган салып, мөгелер субурганында деп дыңнап тур бис. Түңнелинде болза Улуг-Хем кожууннуң Арыг-Үзүү сумузундан Балган Сергей деп болза малчынның 200 хой алган малчынывыстың тиилээн болза көрдүвүс. Якутияга, Сеңгел тывазынга база тывавыстың адын тергиин камгалап чоруур, ам бо хүн база чараш хүрежин хүрежип турар мөгевис Кыргыс Экерге акызы, чаңгыс чер-чурттуу Урянхай база чаа кончуг чараш тыва идикти база белек кылдыр берип турар-дыр, чаа. Адыштан часкаар. Концертте чоозу чалаар чоор деп бодап тур мен. Концертче чалаптарга кандыг чүвел? Идик ап чаштап кээр чүвел бе? Чаа, бодунуң удурланыкчызын күдүктээш, кожуун начыны Хомушку Эртине октаан-дыр, чаа. Кожуун чааны Ондар Сергелең октааш, база-ла дөрт чер. калбактанып алган турган мөгелер-дир бо. Бирги чер дээш хүрежирлер, кени чаалап алган-дыр, чаа, Кыргыс Эккер. Улуг-Хем кожуун Арзылаң сумузу. Хомушку Начын! Барыын-Хемчик кожуун! Ону кончуг шыырак удурланыкчызын октааш, бирги чер дээш хүрежир арганы чаалап алды. Хомушку Начын, Барыын-Хемчик кожуун. Тываның эң шыырак мөгени шөлче хүрежири-биле чалап тур бис. Барыын-Хемчик кожууннуң төлээзи Хомушку Начын база ол ышкаш Улуг-Хем кожууннуң төлээзи Кыргыс Эккер. Ий, да чүү орна? Начынныг Арсен чүү шыдавайн тур, көрдүңер бе? Ам беш дугаар чылда адын чарлаан мен. Бо үеде черле спонсор кылдыр акша көрбээн кижи спонсор кылдыр Доржу Чаян деп доңгак болза, мында хүреш чарлаан дээш база акшаны спонсорлап турар, кедергей-даа чүве-дир, аа, болду, өөрүп четтирип тур мен. Шагжы Артур мөгевисти болза чараш хүрежип чоруур дээш, спортсменнерни деткип чоруур, чаңгылап чораан деп деткикчи болза, Шагжы Артурга деткимче кылдыр чага хавын сунуп турар-дыр база. Чыгым шүүр деп бодап тур силер. Кончуг быжыг турумузундан ады эрткен, ады эрткен Доржу Байыр Чүгүрүк аттыг чылгычывыска база Наадымга тиилээн дээш база адыштан часкап коюңар, хүндүлүг чонум. Ынча Наадым тиилекчилерин алгап-мактаар ужурлуг. Барыын-Хемчик кожууннуң мөгези Хомушку Начын! Адыр-адыр, чонум, адыр-адыр, тутту долганзын, тутту долганзын. Ийе, өөрүшкүлүг ынчан чаа. Эжиң холун тутуп алган. Ынчангаш шүүлген, үжүүрлешкен мөгелерни девииринче кыйгырып тур бис.